Wabah virus corona yang kini sudah memasuki negara Indonesia tak pelak membuat seluruh masyarakat merasa cemas dan khawatir akan tertular. Dengan itu, Humas Polri pun memberitahu apa saja gejala bagi para pasien yang positif terpapar virus yang berasal dari Wuhan, Cina tersebut. Hari pertama sampai dengan ketiga, gejala seperti masuk angin, tenggorokan sedikit sakit, tidak demam, tidak lelah, makan dan minum normal. Hari keempat, sakit tenggorokan, mual, suara serak, suhu badan berkisar 36,5 derajat, sakit kepala ringan, mulai anoreksia dan diare ringan. Hari kelima, sakit tenggorokan, suara serak, tubuh panas suhu berkisar antara 36,5 sampai dengan 36,7 derajat, tubuh lelah, nyeri pada sendi. Pada hari kelima, gejala memang sulit dikenali sebagai infeksi dingin atau koroner. Hari keenam, mulai demam ringan, suhu 37 derajat, batuk berlendir atau batuk kering, sakit tenggorokan saat menelan dan berbicara, lelah dan mual, sulit bernapas, diare dan nyeri pada jari. Hari ketujuh, demam tinggi di atas 37,4 sampai dengan 37,8 derajat, batuk dan dahak berlebih, nyeri kepala berlebihan, nyeri sendi tubuh, frekuensi nafas pendek, dan diare lebih banyak. Hari ke-8, demam tinggi di atas 38 derajat, sulit bernafas, dada terasa berat, batuk terus-menerus, sakit kepala, nyeri sendi, dan juga sakit punggung. Dan di hari yang ke-9, gejala bertambah buruk, demam tidak beraturan, batuk tidak mereda, bahkan lebih buruk dari sebelumnya dan kesulitan bernafas.